Shalom, everyone. Give a big hand to the Lord. Hallelujah. We're so joyful to start this new month with the Lord. Amen. And I want to invite everyone at home, but also in this room, to stand up and let's start with prayer. Father, thank you for today. If this is a joyful day, will you encourage us even more through the praise and worship and through the word of God that we may receive today? Father, will you anoint our pastors, Pastor Victor, Pastora Fifi? Will you give them guidance and wisdom to lead us as your church, Lord? In the name of Jesus, we've prayed. If you believe, say amen. Woo! God is good, amen? God is good, amen. Yes. Woo! Let's sing for the Lord. Woo! Yay! Thank you, Lord. Hallelujah. Zo lief had God de wereld, dat hij zijn zoon gaf. En wie in hem gelooft, gaat niet verloren. Ontvangt het leven, dat nooit meer ophoudt. Hij gaf zijn zoon aan, ons uit liefde, om ons te redden van onszelf. Dus kijk, de deur staat voor ons open. Roep ons bieden. Het is een feest van genade. Het is een feest. God roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Zo lief had God de wereld, dat hij zijn zoon gaf. En wie in hem gelooft, gaat niet verloren. Ontvangt het leven, dat nooit meer ophoudt. Hij gaf zijn zoon aan, ons uit liefde, om ons te redden van onszelf. Dus kijk, de deur staat voor ons open. God roep ons bieden. Het is een feest van de Vader. Het is een feest. God roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Het is een feest. Het is een feest van genade. Het is een feest. God roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Woo! Yay! Woo! Thank you, Lord. Stop met wat je doet. God de Vader roept. Hij ziet naar je uit. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Yeah, yeah, yeah. Kom naar huis, kom naar huis. Het is een feest van genade. Het is een feest, God roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader. Dus kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Het is een feest. Het is een feest van genade. Het is een feest. God roept ons naar huis. Het is een feest
saved. Hallelujah. Let's sing this song together. Hidup yang kupilih, hidup yang kupilih, buatku berarti. Karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Ku buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenarannya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatanmu, ku dapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh. Let's sing it again. Hidup yang kupilih, Yes. amen, membuatku berarti. Oh, karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenarannya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatanmu, Karena kehebatanmu, ku dapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Kau sahabatku, berada di sisiku. Kau sahabatku selama-lamanya. Kau sahabatku, berada di sisiku selama-lamanya. Amen. Come on, let's praise the Lord again, Lord. Let's stand together and dance for the Lord. Amen. Yes, I Lord. know you know this song. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Whoa, Whoa. whoa. Sing, Lord. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Yes. Hey, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you're good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Amen. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, From generation to generation, we worship you. Amen. Hallelujah. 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 We worship you for who you are. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. We worship you for who you are. You are good. Amen.
endurance forever. Woo! Lord, you are good and your mercy endurance forever. Lord, you are good, say. Lord, you are good and your mercy endurance forever. Amen, we believe it, Lord. Lord, you are good and your mercy endurance forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, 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 we worship you for who you are. hey. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. So good, so good. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Hey, you are good all the time. All the time. You are good. You are good all the time. All the time. You will sing it again. Say, you are good all the time. All the time. You are good. You are good all the time. All the time. You are. Sing it again. You are good. Oh, He is good all the time. Hey, you are good all the time. All the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endurance forever. Yes, you are good. Lord, you are good and your mercy endurance forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy Endurance forever. Ever and ever. Lord, you are good and your mercy endurance forever. People, People from every nation and tongue, generation, from amen. generation to generation, we worship you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship
longs to worship you. My soul longs to see you, Jesus. You alone are the King of my life. You're the Most High, my God. My heart longs to serve you, Lord. My desire longs to please you, Jesus. You alone are my hope and my strength. You're the Most High, my God. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. I worship you, Lord. Let your spirit fill this place. We ask your spirit to fill this place. Let's sing together and raise your voice. Let your spirit fill this place, sweet spirit. Fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we worship. Let your spirit, let your spirit fill this place, sweet spirit. Fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we worship you. Oh, I worship you. I worship you, Jesus. I worship you with all of my Yes, heart Lord. and all of my soul. I love you. I love to worship. I worship you, Worship God. Jesus. I Terus worship. Amen. worship Oh, haleluya God. Angkat suaramu. with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you Angkat hatimu. with all of Terus my angkat suaramu. Verhef uw stem. and all of my soul. Amen, God. I love Yes, you. Lord. Love to Luar biasa. worship U bent you. buitengewoon. I love Sawadia. you. Aanbidden. I love you. I love to worship. Yes, I amen. love you. I love you. Katakan. En zeg nogmaals. I love to Worship you.
you, Lord. Heer. We worship you, we worship you. We worship you. Wij aanbidden u, Heer. We worship you. Wij aanbidden u, Kami Heer. sembah Kau Tuhan. Wij aanbidden u, Kami Heer. agungkan namamu. We verheerlijken uw Kau naam. berkuasa. U bent almachtig. Kau ajaib. U bent wonderbaar. Haleluya. Terus saudaraku. Terus sembah dia. Blijf wij aanbidden, broeders en zusters. Aanbid hem, aanbid hem. Kuasamu sungguh besar Tuhan. Uw kracht is zo groot, o Teruslah bekerja. Heer. Blijf werken. Di tengah-tengah umatmu. Te midden van uw volk. Di ruangan ini. In deze ruimte. Maupun di rumah-rumah. Maar ook in alle Atau di huizen. mana saja. Ook maakt niet uit waar ze zijn. Umatmu menyembahmu. Uw volk aanbidt u, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Kami Heer. menikmati hadiratmu. We genieten van uw Dalam tegenwoordigheid. pujian penyembahan ini. In deze loopprijs en aanbidding. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Berkati Heer. semua tim pemuji Tuhan. Zegen de hele pemuji-team. Bahkan logistik, En ook van de logistiek. audiovisual, Van de audiovisual. para pendoa, Alle voorbidders. penerjemah, Alle dan vertalers. semua yang En iedereen melayani. die dient. Diberkati Tuhan. Is gezegend Diberkati door God. Tuhan. Is gezegend Kami door yang God. menikmati ibadah ini. Wij die genieten van deze eredienst. Ya, diberkati Wij Tuhan. worden ook gezegend Dan door God. kuasamu En bekerja. uw kracht gaat werken. Khususnya dengan firman-Mu. En speciaal in uw woord. Haleluya. Halleluja. Kami mengucap syukur. We zijn u dankbaar. Dalam nama Tuhan In de naam Yesus, van Heer Jezus kami berdoa. hebben we gebeden. Amin. Amen. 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 Tepuk tangan katakan haleluya. En applaus en zeg halleluja. Yang di rumah katakan haleluya. En thuis zeg dan halleluja. Sekali lagi. Nogmaals. Haleluya. Halleluja. Luar biasa. Buitengewoon. Mari kita ambil sama-sama Laten we bulletin goal yang samen ada. onze goal gaan openen. Yang sudah sekali lagi sudah boleh download aplikasi yang ada. Nogmaals, u kunt downloaden onze apps, Supaya saudara bisa mengikuti ibadah ini zodat je deze diensten Ja. kunnen volgen. dengan goal yang ada. Met de goal die er staat. Yes, puji Tuhan. Prijs de Heer. Dan puji Tuhan juga En ook prijs de karena Heer. kita minggu ini Want deze week voor ons, masuk pada tema yang baru. we komen in een hele Beri nieuwe tepuk tangan thema. dulu, Ja, luar laten we biasa. een applaus geven. Buitengewoon. Luar biasa. Buitengewoon. Ini firman Tuhan yang dahsyat sekali. Ja, dit is een geweldige Ja. godswoord. Yaitu janji mengalami hidup tanpa batas. De belofte van grenzeloos leven. Hidup tanpa batas. Grenzeloos leven. Wow. Wow. Yes, haleluya. Jadi waktu saya baca firman Tuhan berkali-kali, Dus toen ik Gods woord keer op keer heb ik gelezen. saya bilang Tuhan punya rencana yang hebat, saudaraku. En ik zei, oh Heer, u heeft echt een geweldige plan. Buat kita semuanya. Voor een ieder van ons. Karena firman Tuhan Van Gods woord, menegaskan die benadrukt het hier. bahwa kehidupan yang normal Dat een normale leven bagi seorang anak Tuhan voor een Ja. kind van God, itu akan mengalami suatu pertumbuhan. die zal zeker een groei ervaren. Amin. Terus Amen. bertumbuh, Dus je blijft groeien. terus berakar, En je ya, blijft op gaan wortelen. terus berbuah. En je blijft Wah, op vruchten dragen. terus pokoknya terus. Dus je blijft Ja. maar doen, je blijft maar Katakan doen. lagi, terus, Zeg terus. met z'n allen, blijven doen, Dan blijven terus, doen. En haleluya. blijf doen. Halleluja. Amin. Amen. Dan sampai kemuliaan Allah semakin besar. Totdat de heerlijkheid van God groot is. Nah, dalam Alkitab ada 4 tempat atau 4 ayat tentang pertumbuhan, 4 bagian. Dus in de Bijbel staat dat 4 gedeelten als het gaat over het groeien. Ya, yang terus menggambarkan kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan. Een afbeelding van het leven van ons allen als Gods kinderen. Kita mau, Tuhan mau kita bertumbuh terus. Want God wil dat we blijven groeien. Kita lihat sama-sama. Laten we samen gaan kijken. 2 Korintus 3:18. In 2 Korintiërs 3:18. Kita lihat sama-sama. Laten we daar even samen gaan kijken. 2 Korintus 3 In 2 Korintiërs 3, ayat yang ke-18. vers 18. Iya, pelan-pelan kita lihat, kita cari. Laten we samen gaan zoeken. Yes. 2 Korintus 3, Dus 18. 2 Korintiërs 3:18. Yes. Amin. Saya juga menggunakan handphone saya. Dus ik gebruik het ook daarnaast mijn Ja. mobiele telefoon. Yes. Karena seringkali
Want heel vaak, ada beberapa hal yang bisa ditekankan pada ayat-ayat itu. sommige dingen wordt ons benadrukt in al die versen. 2 Korintus 3:18. 2 Korintiërs 3:18. Dan kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan dengan muka yang tidak terselubung. En wij allen die met een aangezicht waarop geen bedekking meer is, Dan de kan- heerlijkheid des Heren weerspiegelen. Amin. Dan karena kemuliaan itu datangnya dari Tuhan yang adalah roh, De heerlijkheid des Heren weerspiegelen, maka kita diubah serupa dengan gambarnya dalam kemuliaan yang semakin besar. veranderen naar hetzelfde beeld. Yes. Amin. Dalam kemuliaannya yang semakin besar, lebih besar lagi. Veranderen Amin. naar hetzelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid immers door de Heer die geest is. Amin. Amen. Nah, ini yang luar biasa. En dit is wat Ya. buitengewoon is. Dikatakan di sini kata kemuliaan di sini Hier het woord heerlijkheid dari bahasa Grieknya uit de Griekse vertaling. itu pakai kata doxa. Het Ya. woord doxa wordt hier gebruikt. Doxa itu artinya kemuliaan, Dus doxa betekent heerlijkheid. tapi dalam konotasi pengakuan. Maar in het connotatie van bekentenis. Ya, jadi kita mengakui Tuhan Dus wij belijden of wij bekentenis God. dan kita memberikan tempat kepada Dia dalam hidup kita En wij geven plaats voor hem in ons leven. dan mengizinkan Dia mengubahkan kita terus-menerus. En we laten het toe dat hij ons gaat veranderen voortdurend. Yes, maka kemuliaan yang besar itu nyata dalam hidup kita. Dan zal die grote heerlijkheid werkelijk zijn in ons leven. Bagus sekali. Ya. Heel mooi. Sekarang yang kedua, En nu nummer 2. Amsal 4 ayat 18. In Spreuken 4:18. Nah, Amsal 4:18 berkata, In Spreuken 4:18. yes, Amsal 4 ayat yang ke-18. Spreuken 4:18. Ya, ingat baik-baik tema kita. Ya. Denk even goed na over onze thema. Ya, ada janji Tuhan Want er is een belofte van God. untuk kita menikmati hidup tanpa batas. Dat we een grenzeloos leven kunnen leiden. Nah, Amsal 4:18 berkata, En Spreuken 4:18 die zegt hier. tetapi dikatakan Maar, nogmaals. 4:18, 4:18. tetapi jalan orang benar itu seperti cahaya fajar Maar het pad der rechtvaardigen is als het glanzende morgenlicht. yang kian bertambah terang sampai rembang tengah hari. Dat steeds helderder straalt tot de volle dag. Nah, kalau kita baca ayat ini, Als we deze vers gaan lezen. cahaya Dus het glanzende morgenlicht. itu melambangkan pewahyuan firman Tuhan. Laat Ya. zien eigenlijk de openbaring van Gods woord. Jadi artinya Wat betekent dat? bahwa jalan hidup kita Dus onze paad, het leven, harus terus-menerus diterangi oleh firman Tuhan. dat moet voortdurend eigenlijk verlicht door Gods woord. Pewahyuan Tuhan. Door de openbaring van God. Nah, ini yang membuat kita maju tanpa batas nantinya. En dit maakt dat we vooruit kunnen gaan onbegrensd. Saudara, Alkitab kita ini ditulis ribuan tahun yang lalu. Broeder en zuster, onze Bijbel is duizenden jaren terug al geschreven. Tapi tetap relevan sampai hari ini. Maar het blijft nog steeds relevant tot en met vandaag. Itu sebabnya En setiap daarom, kita membaca, iedere keer als we gaan lezen, merenungkan, als we gaan over nadenken, dan firman of we Tuhan, luisteren naar Gods woord, selalu ada pewahyuan yang baru. er moet altijd zijn een nieuwe openbaringen. Ya, yang Tuhan berikan buat kebutuhan kita. Die God geeft voor onze benodigdheden. Saya bilang luar biasa. En ik zei, dit is geweldig, Heer. Jadi dengan kata lain, Dus met andere kehidupan woorden, orang Kristen het leven van een christen tidak statis. is niet statisch. Tidak diam. Is niet stil Tapi blijven. terus jalan maju. Maar het blijft voortdurend Ya, wandelen. katakan lagi, maju terus. Zeg maar, blijf vooruit gaan. Maju terus. Blijf vooruit gaan. Haleluya. Halleluja. Yang ketiga, De derde, Roma 1. Romeinen 1. Kita akan lihat ayat 16-17. Laten we samen gaan kijken Romeinen 1, 16 en 17. Oh, ini bagus sekali. Oh, dit is zo mooi. Roma 1 Romeinen 1. dikatakan dengan jelas. Heel duidelijk staat hier geschreven. Yes, ayat 16-17. 16 en 17. Amen. Amen. Dibilang sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Want ik schaam me het evangelie niet.
Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Want het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. Pertama-tama orang Yahudi, Eerst voor de Jood, tetapi juga orang Yunani. maar ook voor de Griek. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah. Want gerechtigheid Gods wordt daarin Nah, geopenbaard. perhatikan ini ayat 17 ini. Let even goed op deze vers 17. Yang bertolak dari iman Uit geloof tot geloof. dan memimpin kepada iman. Uit geloof tot geloof. Seperti ada tertulis. Gelijk geschreven staat. Orang benar akan hidup oleh De iman. rechtvaardige zal uit geloof leven. Haleluya. Haleluya. Jadi firman Tuhan ini memimpin God- hidup kita Gods woord leidt ons leven dari iman van kepada geloof iman. tot geloof. Iman yang terus bertambah. Het geloof die steeds maar meer worden. Jadi dengan kata lain, Dus met andere iman woorden, orang Kristen een geloof van een christen, tidak tinggal pada level yang sama, die blijft niet op dezelfde niveau. tapi terus bertambah. Maar die gaat steeds stijgen. Terus bertambah. Die gaat steeds stijgen. Terus bertambah. Die gaat Ja. steeds stijgen. Terus. En het blijft maar voortdurend Lagi stijgen. katakan. Ya. Nogmaals. Terus. ya. Blijf stijgen. Terus. Blijf stijgen. Terus beriman, Blijf geloof hebben. maju dengan iman, Ga vooruit met bertambah geloof. dalam iman. Ga Ya. verder toevoegen in geloof. Dan kita akan lihat kemuliaan Tuhan yang luar biasa. Dan zullen we Glory, geweldige haleluya. heerlijkheid van God zien. Halleluja. Sekarang kita teruskan. We gaan nu even verder. Yang keempat, De vierde. Mazmur 84 ayat 8. Psalm 84. Nah, ini bagus sekali. Mazmur Dus psalmen 84 ayat 8. 84 Ja. en vers 8. Ya, saya buka Alkitab bahasa Indonesia ini. Ik ga even de Indonesische Bijbel Sering- openen. Ya, karena seringkali posisi atau kedudukannya Want heel vaak qua locatie, ya tidak sama dengan yang bahasa Inggris of qua verplaatsing, is niet hetzelfde als in de Engelse vertaling. atau yang seringkali saudara ambil atau download dari handphone saudara. Wat u regelmatig of normaal downloaden in uw mobiele telefoon. Ya. Jadi kalau saudara pakai bahasa Inggris itu ayat 7. Dus als u de Engelse vertaling gebruikt, dan moet u de vers 7 lezen. Bahasa Indonesia dan Belanda ayat 8. In het Indonesisch en Nederlands vertaling is het op vers 8. Mazmur 84 ayat yang ke-8. Psalmen 84 vers 8. Lihat ayat ini. Laten we samen naar deze vers kijken. Mereka berjalan makin lama makin kuat hendak menghadap Allah di Sion. Ze gaan voort van kracht tot kracht en verschijnen voor God in Sion. Nah, bagus ini. Ya. Dit is heel mooi. Ini bicara juga tentang gereja Tuhan. Want dit spreekt ook over de gemeente van God. Ingat lagi tema kita? Denk even terug naar onze thema. Ada janji untuk hidup tanpa batas. Er is een belofte dat we grenzeloos leven kunnen leiden. Dan ayat ini bilang mereka berjalan makin lama makin kuat. En hier staat geschreven, ze gaan voort Ja. van kracht tot kracht. Kenapa mereka makin lama makin kuat? Waarom kunnen ze van kracht tot kracht gaan? Di situ ada kata mereka. Want daar staat geschreven, zij. Iya, berarti kita tidak sendirian. Dat betekent, je staat er niet alleen voor. Kita ada dalam satu komunitas. We bevinden ons in communiteit. Ada dalam persekutuan. We bevinden ons in een gemeenschap. Sebagai umat Tuhan. Als de ya, volk van God. untuk menghadap Allah di Sion. Om Ya. te ontmoeten in Sions. Amin. Amen. Jadi ini yang saya harus tekankan. Dus dit wil ik benadrukken. Di hari-hari ini, In deze tijd. ya, di mana orang mulai rasa sendiri. Ya. Mensen voelen gelijk al tot zichzelf getrokken. Bahkan keadaan membuat kita jadi jaga jarak. Ya, toh? Zelfs de situatie het maakt dat we afstand moeten houden van Jadi elkaar. membuat kita rasa sendiri. Ya. En dat maakt dat wij alleen kunnen voelen. Jaga kesehatan sendiri. Ya. Dus we waken over onze gezondheid alleen. Semua dibuat sendiri. Alles Ya. doe je in je eentje. Tapi saya mau bilang sama saudara, Maar dit wil ik tegen u itu zeggen. posisi kita. Dat Ya. is alleen maar onze Tapi positie. hidup kita, Maar onze leven. kalau mau indah, Als je het ya, wil dat het mooi is. harus ada dalam Het komunitas. moet in een communiteit zijn. Haleluya. Halleluja. Alkitab menjelaskan En de Bijbel die legt het hier uit. bahwa orang percaya tidak bisa tinggal sendiri.
Dat de gelovige die kan niet alleen wonen. Tapi harus ada dalam satu komunitas. Maar die moet zich bevinden in een communiteit. Keluarga rohani. Een geestelijke familie. Atau yang bisa disebut gereja. Dat kunnen we de kerk of gemeente Kitab noemen. Petrus mengatakan juga. Ook in het boek Petrus staat geschreven. Iya 2 Petrus 1. In 2 Petrus 1. Kita dipanggil Wij zijn geroepen ya, dari gelap uit de duisternis kepada terangnya yang ajaib. naar zijn wonderbare gelicht. Wah. Dan dikatakan di sana, En daar staat itu geschreven, yang dipakai kata gereja. daar wordt het woord kerk of gemeente gebruikt. Eklesia. Ya. Ecclesia. Orang-orang, kumpulan orang En dat is verzamelen van mensen yang dipanggil keluar die naar buiten is geroepen dari kegelapan, uit de duisternis, dari dosa, uit de zonde, kepada terangnya yang ajaib. naar zijn wonderbare Yes. gelicht. Haleluya. Halleluja. Dan aku diteguhkan dalam Ibrani 10 En dit wordt ook weer bevestigd in Hebreeën 10, ayat 24 sampai 25. vers 24 tot Nanti 25. saya baca saja, Dat mag we gewoon thuis verder gaan lezen. tapi saya mau katakan, Maar dit wil ik zeggen. itulah gereja Tuhan. Dat is Gods Kita kerk, mau saling gemeente. mendorong, We willen elkaar saling steunen. menasehati, Elkaar advies geven. terus ibadah bersama. En dan houden Ja. we ook samen erediensten. Karena memang kita dibuat seperti itu. En soms wordt ons zo gemaakt. Manusia Een mens dilahirkan, is geboren tinggal dalam sebuah keluarga. om in een familie te wonen. Demikian juga En zo is het ya, ook dalam kehidupan rohani. in het geestelijke leven. Dilahirkan secara rohani Je bent geestelijk geboren. dan kita akan tinggal dalam keluarga rohani. En dan zullen we ook in een geestelijke familie wonen. Kenapa? Waarom? Karena kita disebut anak-anak Allah. Omdat wij Ja. Gods kinderen Ya, zijn genoemd. lihat sebelahmu sila Kijk naar de Kamu generatie. ini anak-anak U Allah. bent kind van God. Haleluya. Halleluja. Kita anak-anak Allah We zijn allemaal semuanya. de kinderen van God allemaal. Puji Tuhan. Prijs de Ya. Heer. Dan waktu kita baca terus, En als we verder gaan lezen, ya, mereka berjalan makin lama makin kuat. ze gaan voort van kracht tot kracht. Nah, Alkitab menjelaskan En de Bijbel die legt het hier bahwa uit. mereka berjalan bersama-sama ke rumah Tuhan. Dus ze gaan met z'n allen wandelen naar Gods huis. Nah, untuk berjalan bersama-sama Om samen ergens naartoe te gaan, harus ada kesehatian dan moet je eigenlijk Ja. aanspraak bij elkaar hebben. supaya hidupmu tanpa batas. Zodat je leven kan begrensloos is. Kita harus ada kesehatian. Dat we eigenlijk inparig zijn, inhortig zijn. Mari kita lihat Amos 3 ayat 3. Laten we samen kijken naar Amos 3, vers 3. Amos 3 ayat 3. Amos 3, vers Ya, 3. ini bagus sekali. Dit is heel mooi. Amos 3. Amos 3. Yes, haleluya. Yes. Amos 3 ayat 3 berkata, Amos 3, vers 3. ya. Indah sekali ini. Dit is heel mooi. Berjalankah dua orang bersama-sama jika mereka belum berjanji? Gaan er twee tezamen zonder dat ze het eens geworden zijn? Yes. Tadi dikatakan kita mesti sehati. Dus het wordt gezegd, we moeten in paren of eens zijn met elkaar. Nah, ayat ini yang menunjukkannya. En deze vers bevestigt dan ook. Untuk bisa jalan bersama-sama, Om ergens naartoe samen te gaan, kita harus bikin janji atau sepakat. dan moeten we afspraak maken. Dan moeten we eens zijn met elkaar. Sepakat satu dengan yang lain. Dus dat we eens zijn met elkaar. Haleluya. Halleluja. Ya, sama seperti rumah tangga. Het is ook dezelfde net als in een huisgezin. Ya, di mana laki-laki dan perempuan Waar een man en een vrouw ya membuat kesepakatan een afspraak met elkaar maken. untuk tinggal bersama. Om samen te gaan wonen. Luar biasa ya. Maar dat is heel geweldig, Lihat toch? sebelahmu lagi. Kijk even naar naast u. Kita akan kuat. Wij zullen Ya, sterk hidup kita blijven. akan maju terus. Onze Ya. leven zal vooruit gaan. Karena Tuhan memang rencanakan itu. Omdat dat de plan van God is. Karena kita ada kesepakatan juga. Omdat we ook eens met elkaar zijn. FMC ada kesepakatan. In FMC Ya. hebben we ook afspraak met elkaar. Amen. Amen. Ya, dari mana datang kekuatan itu? Waar komt die kracht vandaan? Ya, karena mereka menguatkan satu dengan yang lain. En dat is omdat zij elkaar Iya. versterken. Itu sebabnya saudaraku, En kesepakatan daarom- yang baik, yang benar adalah Broeders en zusters, de goede afspraak of de goede eens zijn met elkaar is seiman. dat je dezelfde geloof hebt. Ya, seiman
Dus je hebt dezelfde geloof, tertanam, dat je geworteld bent bertumbuh di dalam en Tuhan, je gaat groeien in God di dalam gerejanya. en ook in zijn kerk. Supaya engkau maju terus. Zodat je vooruit blijft gaan. Haleluya. Halleluja. Luar biasa ya. Buitengewoon, Ini hè? janji Tuhan. Want dit is echt Gods belofte. Dan kata sepakat, En het woord in para of ya, in zijn itu dari kata simponeo. Ya. is uit het woord symponeo genomen. Ya, itu Grieks ya, Yunani. Dat is echt in het Grieks. Ya. Sepakat tidak bisa didasari oleh satu orang saja. Dus in para is niet gebaseerd op één persoon. Tapi harus ada beberapa orang dalam komunitas atau persekutuan. Maar er moet een paar mensen zijn binnen de communiteit of binnen de gemeenschap. Amen. Amen. Oleh karena itu, bagi orang percaya, ya, En daardoor voor de gelovigen, kita bisa maju. dan Ya. kunnen we vooruit gaan. Bisa bertumbuh secara rohani Dan kunnen we ook geestelijk groeien. jika kita sepakat seorang dengan yang lain. Wanneer Ja. wij in para zijn met anderen. Amin. Amen. Satu hati, Dus zelfde, ja, in para, Satu in hart, roh, ja. één geest, satu visi, ya, één visie hebben. melayani, mendukung pekerjaan Tuhan. Dienen en steunen Gods werk. Apapun profesi kita, Maakt niet uit wat wij doen. simfoni. Symfonie. Haleluya. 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 Halleluja. Ya, itulah sebuah keharmonisan. Dus dat Ja. is eigenlijk een harmonie. Ya, sebuah orkestra misalnya. Bijvoorbeeld in zo'n orkestra. Wih, di situ ada macam-macam alat musik. Daar Ya, kan je verschillende muziekinstrumenten vinden. ada keyboard, ada viol, ya, Je have keyboard, viola, viool, ada gitar, ada bass, Gitaar, ya. bas. Dan itu banyak sekali, zo. En er zijn heel veel instrumenten. Saya lihat orkestra Belanda misalnya, Bijvoorbeeld de orkestra uit Nederland. bagus sekali ya. Heel mooi. Saya hitung biolanya aja mungkin 80 orang. Ik had het echt opgeteld, de vioolspeler, tot 80. Belum lagi ada klarinet, ada trompet. En dan hebben we nog klarinet en trompetten. Luar biasa. En ya. geweldig. Itu kalau nggak harmoni, Als dat niet in harmonie zijn, waduh suaranya memecah telinga. zo. dan krijg je echt koppijn van. Tapi karena harmoni ya. Maar omdat het in harmonie Terus di is, situ ada dirigent, pemimpin orkestra. en er is een dirigent daar, Semua leider, mengikutinya. en iedereen volgt hem, Jadi mereka jadi simfoni. dan wordt het in symfonie. Karena mereka punya pemimpin. Omdat ze een leider hebben. Ini yang kita perlu tahu. En dit is wat wij Kita moeten akan weten. maju terus. We zullen vooruit Karena gaan. kita simfoni. Omdat we in symfonie Kita zijn. punya pemimpin. Omdat we een leider hebben. Gembala kita. Onze herder. Tuhan Yesus de Heer Kristus. Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Jadi sebagai keluarga di FMC, Als een familie in ya, de FMC. kita bisa sama-sama simfoni. We kunnen met z'n allen in symfonie zijn. Harmoni di hadapan Tuhan. In harmonie voor Gods Ya, Dan aangezicht. kita akan berjalan. En wij zullen gaan voortgaan Makin lama makin kuat. van kracht tot kracht. Gak ada istilah ini. Deze statement bestaat niet. Ja. Deze gezegde. Jadi Kristen tambah lama tambah loyo. Gak ada. Als je een christen bent, hoe langer word je alleen maar zwakker. Nee, dat bestaat Gak echt ada. Dat bestaat niet. Fisik kita bisa tambah lemah. Inderdaad, onze fysiek die kan zwakker worden. Tapi Paulus bilang, Maar Paulus zei, tapi manusia batinnya kita. maar de Ya. innerlijke mens, Tambah lama tambah die gaat naik. alleen maar nog steeds stijgen. Nah ini yang luar biasa. En dit is wat buitengewoon Puji is. Tuhan. Prijs de Heer. Nah saya teruskan. Ik Ya. ga weer verder. Kita lihat Mazmur 84 ini. Laten we samen even kijken naar de Psalm Oh, 84. dikatakan ayat itu saya baca saja. Ik ga even gewoon de vers lezen. Karena kita masuki zaman yang berbeda sekali. Want we komen echt in een tijd die Ja. totaal veranderd Di is. mana banyak orang menjadi sedih, Waar veel mensen verdrietig worden, kecewa, teleurgesteld, takut, bang stres, of helemaal gestrest, putus asa. wanhopen. Tapi hari ini Maar saya vandaag, katakan, dit wil ik zeggen. ayo Kom, datang pada Tuhan. kom tot God. Ayo Kom. tinggal dalam gereja Tuhan. Ga verblijven in Gods gemeente. Ayo Kom, ya, ikuti pemimpinmu. volg uw leider. Harmoni. In harmonie. Kita mesti atur semua supaya jadi baik. We moeten alles goed regelen zodat alles Dan goed kita verlopen akan is. jalan terus. Ya. En wij blijven Jalan voortgaan. terus, yes. Wij blijven voortgaan. Mazmur 84.
Psalmen 84, ayat 5 mulai. vers 5. Bahasa Inggris ayat 4. In het Engels begint bij vers 4. Mazmur 84. Psalmen 5. 84, vers 5. Berbahagialah orang-orang yang diam di rumahmu yang terus-menerus memuji-muji engkau. Selah. Welzalig zij die in uw huis wonen. Ze loven u gestadig, Selah. Amin. Amin. Terus memuji Tuhan, terus menyembah Tuhan. Dus ze blijven Ja. God prijzen en aanbieden. Apabila melintasi lembah Baka, mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Als ze trekken door een dal van balsemstruiken, maken zij het tot een oord van bronnen. Bahkan hujan pada awal musim menyelubunginya dengan berkat. Ook hult de vroege regen het in zegeningen. Amin. Amen. Ini luar biasa sekali. Dit is saudara. echt buitengewoon, broers en Dikatakan zusters. apabila melintasi lembah Baka, mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Als ze trekken door een dal van balsemstruiken, Yes. maken zij het tot een oord van bronnen. Lembah Baka Een dal van itu balsemstruiken, artinya dat betekent lembah eigenlijk kesedihan, een dal van verdrietheid. lembah air mata, Een dal van tranen. lembah kegelapan. Een dal van duisternis. Bahkan saya diterjemahkan lembah kematian, En zelfs wordt ook vertaald een dal van dood. lembah kekelaman. Een dal van donkerheid. Tapi kalau sudah baca ayat 6, Maar als u leest in vers 6. berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam Tuhan. Welzalig Yes. de mensen weer Ja. sterkte in u is. Yang dikatakan mengadakan ziarah. In Iya. weer hard de gebande wegen zijn. Yang mengadakan ziarah artinya Wat betekent in weer hard de gebande wegen zijn? yang datang untuk beribadah. Die Iya. kom om eredienst te doen. Yang datang untuk melayani Tuhan. Die kom om God te dienen. Yang datang untuk memberi korban kepada Die Tuhan. kom om over te geven aan God. Itu artinya orang itu percaya pada Tuhan. Dat Ya. betekent dat die persoon gelooft in God. Itulah kekuatan yang luar En biasa. dat is de Ya. geweldige sterkte of kracht. Amin. Amen. Haleluya, beri tepuk tangan dulu. Halleluja, geef eens applaus voor hem. Jadi dengan kata lain, Dus met andere kita woorden, mesti punya kesehatian sepakat dengan Tuhan. wij moeten in paren zijn met God. We moeten eens zijn met God. Yang sifatnya vertikal, En het moet verticaal zijn. baru kita sepakat En dan kunnen we met elkaar ook eens zijn. secara horizontal. Ya. Horizontaal gezien. Sepakat dengan sesama. Dat je met Ja. medemensen ook eens Yes. zijn. Saya mau sehati sama kamu. Ik Ya. wil eenparig zijn met u. Ya, ini pemimpin, saya ikuti pemimpin. Dit is mijn leider, ik volg mijn Maka engkau leider. akan berjalan makin lama makin kuat. Dan zult u voortgaan van kracht tot kracht. Haleluya. Halleluja. Maka engkau bisa mengubah lembah itu. Dan kunt u ook die daal veranderen. Berubah lembah itu, saudara. Die daal die gaat totaal Saya veranderen. sudah sampaikan bulan lalu. Dit heb ik vorige maand al behandeld. Abraham, Terima janji Tuhan. die had de belofte van God ontvangen. Tapi dia juga masuk krisis. Maar hij Ja. kwam ook in crisis terecht. Lembah Baka. In het daal van balsemstruiken. Sangat kering dikatakan Het hari was itu. zeer droog, staat Ja. geschreven. Dan Abraham En Abraham, memanggil nama Tuhan. hij roepte Ja. de naam van Saya God. lihat Kejadian 12. Dia panggil nama Tuhan. In Genesis Ja. 12 kunt u het lezen. Hij riep tot God. Dia berziarah. Hij gaat naar God. Dia beribadah. Hij houdt eredienst. Jangan tinggalkan ibadahmu. Dus Ya. verlaat uw eredienst Supaya niet. hidupmu tidak Zodat terbatas. uw leven niet begrensd wordt. Amin. Amin. Sehati dengan Tuhan. Als u eens bent met Sehati dengan God. saudara seiman. Als u eens bent met de Sepakat. medegelovigen. Ya. Sepakat. Dat Ya. we eenparig zijn. Maka kita akan maju terus. Dan zullen we Ja. voort blijven gaan. Hidup kita tanpa batas. En onze leven Ja. zullen grenzeloos Yang di zijn. rumah beri tepuk tangan juga. Ook hier in deze nacht, geef applaus voor God. Haleluya. Halleluja. Lembah apapun hari ini. Maakt niet uit welke daal vandaag. Lembah air mata. Daal van de tranen. Lembah kesedihan. Een daal van de verdrietheid. Lembah Een keputusasaan. daal van wanhopig. Lembah kematian. Een daal van dood. Iya, kalau engkau berharap pada Maar Tuhan. als u hoopt op de Heer. Dan engkau tetap mencari Tuhan. En u blijft de Heer zoeken. 4 ayat tadi, 4 ayat utama yang saya bagikan. De 4 versen die Ja. ik net genoemd heb. Jelas Tuhan bilang, kau akan diubah dari kemuliaan pada kemuliaan. Duidelijk heeft God gezegd. Ja. God zal u veranderen van heerlijkheid tot Ya. heerlijkheid. Jelas hidupmu akan terus ngalami terangnya Tuhan, pewahyuan Tuhan. Duidelijk staat geschreven dat uw leven zal de
openbaringen van God blijven ontvangen. Jelas hidupmu akan dituntun dari iman kepada iman. En uw leven zal geleid worden van geloof tot Ya, geloof. makin lama makin kuat. Van kracht Haleluya. tot kracht. Amin. Amen. Makin lama makin Van kuat. kracht tot kracht. Haleluya. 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 Dan haleluya. Haleluya. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan Siapkan bidden. hatimu. Bereid uw hart voor. Kami pegang firman-Mu. We houden vast aan uw Kami woord. berdoa kepadamu. We bidden tot u. Kalau ada orang-orang di sini yang menyaksikan acara ini, Als er mensen zijn en die zijn deze aan het volgen. siapapun kami, Maakt niet uit wie we zijn. kalau kami persis di lembah, Als we precies in die daal zitten. Tuhan, Heren, kami andalkan Engkau. we leunen op u. Kami mau terus bersyarah, beribadah kepadamu. We willen erediensten houden voor u. Kami mau tinggal kebersamaan, dalam kebersamaan. We willen verblijven in de gemeenschap. Tinggal dalam keluarga Allah. We willen verblijven in de gemeente of familie van Dalam God. gereja Tuhan. In Gods kerk. Dan kami mau sehati. En we willen eens zijn met elkaar. Kami tolak semua perpecahan. We wijken af van alle scheidingen. Kami patahkan We werpen af alle spirit scheidingen. yang membuat kami hanya mau hidup untuk diri sendiri. Alle geest die het wil dat je alleen maar voor jezelf gaat leven. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Situasi dunia boleh begini. De situatie van de wereld die mag zo zijn. Tapi kami hidup karena firman Allah. Maar wij leven door Gods Kami woord. disebut tubuh Kristus. Wij zijn genoemd het lichaam van Kami Christus. satu di dalam Tuhan. Wij zijn in de Heer. Tuhan, kalau ada masalah dalam rumah tangga, Heer, als er problemen zijn binnen de huisgezin. sehingga tidak ada kesehatian, Dat er niet meer inparigheid zijn. bicaralah Tuhan. Spreek tot ze, Supaya Heer. hidup anak-anakmu Zodat het leven van uw kinderen. menjadi hidup tanpa batas. Wordt het leven die grenzeloos is. Berubah dari kemuliaan pada kemuliaan. Die veranderen van de heerlijkheid tot heerlijkheid. Terus dari terang sampai rembang tengah hari. Van de licht tot morgenlicht. Dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Dari Jezus. iman kepada Van iman. geloof tot geloof. Makin lama makin kuat. Van kracht tot kracht. Pulihkan ya Tuhan. Herstel het, Kalau Heer. mereka ada yang lemah, Als er degene die zwak kuatkan zijn. mereka juga Tuhan. Versterk ze, Heer. Bahkan mereka yang di lembah. Zelfs degene die in de daal zitten. Siapapun saudara, Mag niet uit wie u bent. jangan broers en sedih zusters. hati. Wees niet verdrietig. Jangan putus asa. Wees niet wanhopig. Tuhan mau ubah lembah air matamu God wil veranderen uw daal menjadi van tranen. sukacita. Het wordt een daal van vreugde. Menjadi penuh mujizat. Het wordt een daal van wonderen. Menjadi kemenangan. Het wordt overwinning. Mereka yang punya usaha, Mensen die zaken hebben. yakinkan mereka. Bevestig ze. Ada wahyu Tuhan. Bevestig ze, Heer, dat er de openbaring Ada van God kuasa Tuhan. dat er kracht van God Ada is. mujizat Tuhan. Dat er een wonder van God is. Terjadi dalam hidup kami. Gaat plaatsvinden in ons leven. Berdoalah sekarang. Bid nu. Katakan Tuhan aku mau. En zeg, Heer, dit wil ik. Tuhan bekerjalah dalam hidupku. Heer, werk in mijn leven. Tuhan nyatakan kemuliaan-Mu. Heer, laat uw heerlijkheid zien. Dan kalau aku meninggalkan ibadah, En als ik erediensten had ampuni verlaten, aku Tuhan. vergeef me, Heer. Kalau aku meninggalkan persekutuan orang percaya, Als ik de gemeenschap met medegelovigen heb achtergelaten, ampuni aku Tuhan. vergeef me, Katakan Heer. ampuni saya Zeg Tuhan. dan gewoon vergeef me, Bahkan Heer. kau yang belum menerima Tuhan En Yesus, zelfs voor u, als u de Heer Jezus Katakan, nog niet Tuhan aangenomen hebt, Yesus, zeg dan, Heer Jezus, masuklah dalam hidup saya. kom in mijn leven. Biarlah saya termasuk orang-orang Dat ik ook hoor tot die mensen yang bersyarah, yang menyembah-Mu Tuhan, die u aanbidt, yang beribadah, die eredienst houdt voor sehingga u. lembah hidupku diubahkan Zodat het daal in mijn leven wordt veranderd. menjadi lembah sukacita, Het wordt een daal van vreugde. lembah kemenangan, Het wordt een daal van lembah overwinningen. tarian, Het wordt een daal van lembah dans. mujizat. En een daal van de Terima wonderen. kasih Tuhan Dank u Yesus. wel, Heer Teguhkan Jezus. kami semua. Bevestig ons allen. Kuatkan dan nyatakan kemuliaan-Mu. Versterk en laat zien uw Tuhan, heerlijkheid. hamba sudah sampaikan firman-Mu. Heer, uw dienstknecht heeft het woord doorgegeven. Jadikan Tuhan Maak het in sesuai werkelijkheid, Heer. kehendak-Mu. Naar uw wil. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amen. En amen. Puji Tuhan. Prijs de Beri Heer. tepuk tangan dulu bagi Allahmu yang Laten we luar eens biasa. geweldige applaus aan onze God geven en zeggen: buitengewoon. Kita hebat. Onze God is geweldig.
Luar biasa. Buitengewoon. Amen. Amen. Selanjutnya saudaraku. En verder broers en Karena zusters, ini minggu yang pertama, want dit is de eerste week. ya, kita akan memberikan persembahan, Wij zullen onze offer ya, geven. dan juga memberikan perpuluhan kepada En Tuhan. wij zullen ook onze offeranden geven aan God. Minggu lalu saya sudah bagikan itu Vorige week heb ik dat al gedeeld. dalam 1 Raja-Raja 18, ya. In 1 Koningin 18. Dan nanti saudara siapkan, ya. Dus dat kunt u allemaal straks gaan Ya, voorbereiden. persembahan itu disiapkan semuanya, Dus laten we onze offer gaan voorbereiden. ya, akan disiapkan We gaan het allemaal voorbereiden. seperti Yesus. Net als bij Ya, Jezus. Dia sudah memberikan korban yang terbaik buat kita. Hij heeft het allerbeste overgegeven aan ons. Sebelum kita memberikan persembahan itu, En voordat we onze over gaan geven, ya, kita akan nikmati korban Kristus laten we eerst het over van Christus genieten. yang ada buat kita. Die hier is voor ons. Ya, sebelum dia diserahkan untuk disalibkan. Voordat hij overgegeven is om gekruisigd te worden. Ya, adakan perjamuan malam. Hij heeft heilige avondmaal gehouden. Wow, saya baca, wow, Wauw, ik luar had het echt biasa. gelezen. Ik zei, Heer, het is echt geweldig. Dan dia ajak murid-muridnya makan bersama. En hij heeft gevraagd al zijn discipelen om samen te gaan eten. Pertama, Nummer 1. kalau kita ada bersama Tuhan, Als we samen met God zijn. ya, bahaya ada di depan, Het gevaar kan wel voor ons staan. tapi Tuhan bisa bikin kita tetap sejahtera. Maar God kan maken dat wij vrede behouden. Haleluya. Halleluja. Lewat perjamuan ini, En door deze heilige kita avondmaal. diajak tetap sejahtera, Wij ya, worden gevraagd om vrede te di hebben. situasi saat ini. In deze situatie. Haleluya. Halleluja. Dalam firman Tuhan dalam 1 Korintus 10, Gods woord in 1 Korintiërs 10. kalau saudara baca mulai 16 Als u gaat lezen vanaf vers 16 ya, sampai 25, tot en met 25. saya hanya singgung saja. Ik noem dit alleen maar. Kalau kau makan perjamuan, Als u het heilige avondmaal gaat eten. seperti firman Tuhan tadi, Zoals Gods woord ernet. itu membuat kita jadi satu. Dat maakt dat we één worden. Ya, tubuh Kristus. Als lichaam van Christus. Kita diikat jadi satu. We worden verbonden als één. Kita jadi satu darah. We worden Ja. één in zijn bloed. Ya, saya punya keturunan dari orang tua saya, itu darahnya. Dus Ja. ik ben een nakomeling van mijn voorouders. Dus zijn bloed. Itu yang menunjukkan DNA saya. Die laat zien dat dat mijn DNA is. Itulah perjamuan kudus. En zo is het ook met de heilige Ja. avondmaal. Dan kalau kita makan minum, Als we gaan eten en itu drinken. menjadi peringatan akan Dia. Dan is het ter nagedachtenis van hem. Kita ingat anugerahnya yang besar. We denken als een grote Dia genade. korbankan dirinya bagi kita. Hij heeft zichzelf opgeofferd voor Mati di ons. kayu salib, Hij was doodgegaan op het kruis. menebus hidupmu dan hidupku. Uw leven en mijn leven verlost heeft. Amen. Amen. Dan yang luar biasa, En wat buitengewoon is. setelah dia mati, Nadat hij dood was. dikuburkan, Hij was begraven. dia 3 malam, 3 nachten dia lang. bangkit kembali. Hij stond weer op. Ya, dan supaya siapa yang percaya padanya En een ieder die gelooft in hem. tidak binasa, Niet verloren melainkan gaat. beroleh hidup yang kekal. Maar eeuwige leven mogen hebben. Hidup tanpa batas. Het leven grenzeloos. Jadi kalau sudah makan dan minum ini, Dus als u straks eet en drinkt. saudara yang di rumah sudah siapkan roti dan anggur, U thuis heeft alles al voorbereid. Brood en wijn. waktu kau ambil nanti, Op het moment dat u neemt. kau katakan terima kasih, Zeg dan dank u wel Heer. membuat aku mengalami kuasa kebangkitan, Dat ik de kracht van de opstanding mag meemaken. mengalami kuasa hidup kekal. De kracht van het eeuwige leven mogen Saya dulu ontvangen. pikir cuman kekal itu lama begitu. Vroeger Ja. dacht ik, ja eeuwig is zo lang alleen Katanya maar. hidup kekal artinya tanpa batas. Blijkbaar eeuwig leven betekent ook grenzeloos. Jadi Bapak Ibu saudara yang di rumah, Dus broers en zusters thuis, saudara siapkan semua roti dan anggur. wilt u alles voorbereiden, het brood en Ja. wijn? Kita akan berdoa dulu. Laten we eens samen gaan bidden. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Tuhan terima kasih Heere, dank u wel buat anugerah-Mu. voor uw genade. Sebelum kami memberikan persembahan, Voordat we onze over gaan geven. mengembalikan apa yang pernah Kau percayakan pada kami. Het teruggeven wat u aan ons heeft vertrouwd. Kami ingat anugerah-Mu yang besar, We denken aan uw grote genade. di mana Engkau memberikan nyawa-Mu, hidup-Mu Waar u uw leven heeft gegeven. bagi kami semuanya. Voor ons allemaal. Sehingga setiap kami Zodat een ieder van ons. yang percaya padamu Die in u gelooft. mengalami hidup yang luar biasa, Een geweldige leven mogen ontvangen. penuh dengan kebangkitan, Vol
met de opstanding. dan mengalami kekekalan. En de eeuwigheid mogen hebben. Hidup tanpa batas. En het leven die grenzenloos Dalam is. nama Yesus. In de naam van de Heer Bahkan kalau ada yang Jezus. sakit, Zelfs als er mensen die ziek zijn. aku berdoa dalam nama Ik Yesus. bid in de naam van de Heer Kuasa Jezus. kesembuhan mengalir De kracht van de genezing gaat stromen. lewat perjamuan kudus ini. Door deze heilige avondmaal. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Penyakit Jezus. apapun Maakt niet uit welke ziekte. yang menghambat hidup manusia, Die het leven van de mens heeft tegengehouden. dihancurkan Die wordt vernietigd. oleh perjamuan ini, Door deze heilige oleh avondmaal. darah Yesus Door de bloed van dan Jezus. kuasa tubuhnya. En de kracht van zijn lichaam. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Aku serahkan roti dan anggur dalam tanganmu. Ik geef deze brood en wijn in uw handen. Baik yang ada di tempat ini Ook voor degenen die hier zijn. maupun yang ada di rumah-rumah. Ook voor degenen die thuis zijn. Persekutukan dengan tubuh dan darahmu Maak ons in met uw bloed. sehingga mujizat terjadi. Zodat de wonderen mag gebeuren. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amin. En amen. Ya Bapak Ibu tolong siapkan semuanya. Broer en zuster, u mag alles voorbereiden. Dan kalau di rumah ada suami, suami boleh ambil roti dan anggur bagikan pada yang lain. Als thuis is er de huisman of de man, die mag dan delen aan de rest van de gemeenteleden of huisgeleden. Kita akan makan, minum bersama-sama. En we gaan gewoon met z'n allen tegelijk doen. We gaan samen eten en drinken. Kuasamu, kuasa darah Yesus, belenggu kau lepaskan, sakitku kau sembuhkan. Besar kuasamu, kuasa darah Yesus. Amen. Semua mata melihat, Yes. semua lidah mengaku. Besar kuasamu. Lena boleh terjemahkan? Kuasa darah Het is zo groot uw kracht. De kracht van de bloed van Jezus. Alle ketenen wordt verlost. En mijn ziekte wordt genezen. Zo groot is uw kracht. Amen. De kracht van de bloed van Jezus. Alle ogen zullen zien. Alle tong zal belijden. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Semua sudah terima yang di rumah juga? Iedereen heeft het al ontvangen, ook thuis. Angkat roti di tangan kananmu. Hef de brood aan uw rechterhand omhoog. Yes Lord. Kami percaya Wij geloven het, seperti Heer. lagu yang dinyanyikan ini. Zoals het liedje die gezongen Besar wordt. kuasamu. Groot is uw kracht. Tuhan, kami angkat roti di tangan kanan kami. En we heffen deze brood in onze rechterhand Kami omhoog. percaya En wij geloven. persekutukan dengan tubuh dan darahmu. Maak het eend met uw lichaam en uw Dengan bloed. tubuh kebangkitanmu. Met het lichaam van de opstanding. Sehingga setiap kami yang memakannya Zodat een ieder die van ons die eet. mengalami mujizat, Wonderen mogen ervaren. kebangkitan. Opstanding mogen ervaren. Ya, di dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Jezus. Katakan di dalam Zeg nama met z'n allen, Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Mari kita makan bersama-sama. Laten we samen gaan eten. Kuasamu, kuasa darah Yesus, belenggu kau lepaskan, Yes, Lord. sakitku kau sembuh. Semua yang sakit, Iedereen die ziek is. besar kuasa Tuhan. Groot is de kracht van God. Kuasa darah Yesus. De kracht van de bloed van Jezus. Biar Tuhan menyembuhkan. Laat de Heer u genezen. Yes, semua orang akan berkata, En iedereen zal het besar zeggen. kuasa Yesus. Groot is de kracht van Jezus. Yang sakit disembuhkan. De zieke wordt genezen. Belenggu dihancurkan. Alle ketenen wordt vernietigd. Amin. Yes. Mari angkat cawan anggur di tangan kananmu. Laten we samen de wijn op Kuasa onze darahnya. rechterhand opheffen. De kracht van zijn bloed. Yes. Yes. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Sungguh kami mengaku Waarlijk, we beleiden dit. bahwa perjamuan ini Dat deze heilige avondmaal, seperti engkau katakan, zoals u zegt, setiap kali kamu melakukannya iedere keer als u dit doet, menjadi peringatan akan aku. ter nagedachtenis van mij. Kami percaya, En we kami geloven. ingat kasih-Mu, We denken aan uw liefde. dan kami percaya firman-Mu En we geloven in uw woord. oleh kuasa darah Yesus. Door de kracht van Jezus. Kuasa darah De Yesus. kracht van de bloed van Iblis Jezus. dihancurkan.
dihancurkan. Duivel wordt vernietigd. Iblis dikalahkan. Duivel wordt verslaan. Penyakit dilenyapkan. Alle ziekte wordt vernietigd. Katakan dalam nama Zeg dat in Yesus. de naam van de Heer Katakan Jezus. aku percaya. Ik geloof het. Kesembuhan De terjadi. genezing heeft plaatsgevonden. Mari kita minum Laten bersama. we samen gaan drinken met Dalam geloof. nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Wow, terima kasih Tuhan Yesus. Besar Dank u wel, Heer kuasamu. Jezus. Groot is uw Kuasa kracht. darah De Yesus kracht van de bloed van yang Jezus. memulihkan kami semua. Die ons allen heeft Kami bersyukur Tuhan. bedanken u, Heer. Katakan terima kasih Tuhan Dank u Yesus. wel, Heer Jezus. Katakan terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer Jezus. Kami alami kuasa kebangkitan. We ervaren de kracht van de Kuasa opstanding. kesembuhan. De kracht van de genezing. Kuasa De pemulihan. kracht van de herstelling. Dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Jezus. Amin. Amen. En amen. En amen. Luar biasa. Buitengewoon. Yesus telah memberi contoh. Jezus heeft al voorbeeld Yang gegeven. memberikan korban dirinya. Hij heeft een offer gegeven en dat is hemzelf. Kita akan memberikan korban juga kepada Tuhan. En wij gaan ook overgeven aan God. Seperti 1 Raja-Raja 18 tadi. Net als in 1 Koningin 18. Yang saya sudah sebutkan. Die ik al genoemd heb. Elia membangun mesbah. Elia bouwde een Dan altaar. memberikan korban. En hij gaf daar een Di offer. atas mesbah itu. En bovenop die altaar. Api turun dari langit. Het vuur kwam uit de hemel. Artinya apa? Wat Lawatan betekent dat? Tuhan. De bezoeking van God. Mujizat De terjadi. wonderen plaatsvindt. Artinya langit terbuka. Wat betekent de hemelen gaat open. Bahkan kebangunan rohani. En zelfs de geestelijke Terjadi. opwekking is gebeurd. Itu sebabnya lakukan. En daarom doe dit. Ya, persembahan saudara dengan iman. U overgeef het met geloof. Dengan hati yang sungguh kepada Tuhan. Met een oprechte hart. Seperti naar teladan God. dari Yesus Kristus. Net als een voorbeeld van Dia Heer Jezus korbankan seluruh Christus. hidupnya. Hij heeft zijn hele leven gegeven. Ya, saya akan memberikan persembahan. We gaan overgeven. Ya, saudara bisa lihat ada di sana di layar saudara. U kunt op uw scherm Ya, zien. nanti di sini ada QR, saudara bisa scan di sana. Daar staat de QR, daar kunt u ook gaan scannen. Dan ada nomor rekening bank. En staat ook de rekeningnummer. Saudara boleh menuliskannya. Daar kunt u ook over, daar Ya, kunt u ook overmaken. mengirimkannya. Ya, Daar kunt u daar naartoe En- overmaken. saya akan terima berkat Tuhan. En u zult de zegen van God ontvangen. Mari kita berdoa untuk persembahan. Laten we samen gaan bidden Ya. voor het offer. Bapak Andri Karamoy akan berdoa. Broeder Andika Romai zal bidden. Shalom Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom broers en zusters, geliefden door de Heer. Mereka yang bersiap untuk memberi. U die al klaar Dengan is om te sukacita. geven met blijdschap. Mari kita minta urapan Tuhan untuk setiap persembahan kita. Laten we de salving van God vragen voor elk offer van ons. Halleluja. Halleluja. Bapak yang baik, Goede Vader, kami mengucap syukur ya Bapak. we zijn u dankbaar. Engkau begitu luar biasa, begitu baiknya Tuhan. U bent zo geweldig, u bent zo goed. Engkau yang telah menyelamatkan setiap kami U Tuhan. heeft ieder van ons gered. Kami yang dari situasi yang begitu parah, Engkau pulihkan kembali. We kwamen eigenlijk van een hele nare situatie, maar u heeft ons allemaal hersteld. Engkau pindahkan dari gelap kepada terang-Mu yang ajaib U heeft Tuhan. ons verplaatst van de duisternis naar het licht. Dan Engkau memberkati dengan luar biasa. En u heeft ons geweldig Terima gezegend. kasih Tuhan untuk siang hari ini kalau kami boleh memberikan persembahan kami Tuhan. Dank u wel Heer voor deze middag dat we onze over mogen geven. Untuk ikut dalam pelayanan ini Tuhan. Om deel te nemen in deze Melalui bediening. persembahan kami ya Door Bapak. onze over, Kami Vader. percaya berkat-Mu menyertainya Tuhan. Wij geloven dat uw zegende is met Kami mau belajar dari Habel Tuhan dengan ons iman. over. En we willen leren van Abel, Heer, met Sehingga geloof. pemberiannya berkenan kepadamu ya Zodat wat we Bapak. geven is welgevallen is in uw hart, Vader. Kami mengucap syukur untuk semua apa yang telah Engkau berikan pada kami. En we zijn dankbaar voor alles wat u gegeven heeft aan Kami ons. percaya Engkau menerima berkat, menerima pemberian kami ini Tuhan. En wij geloven dat u ook onze over heeft ontvangen, Heer. Di dalam nama In Yesus de Tuhan naam dan van Juru de Selamat Heer kami yang Jezus, hidup. onze heiland die leeft. Kami mengucap syukur. We zijn u dankbaar. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen.
This year has been something else. And a lot of things have happened. Things we didn't see coming. Things we didn't maybe hope for. And where the days might feel as night. But you know what? Everything is gonna be okay. Puji Tuhan, kita akan melihat beberapa pengumuman. We zullen een gebedsketting doen van 24/7. Kita akan mengadakan doa 24 jam 7 hari Tot en met Pasen toe. sampai dengan Paskah. En op 10 december om 8 uur 's avonds is er een Digital Gathering Prayer Tower FMC. Dan 10 Desember jam 8 malam ada doa bersama dengan FMC. En de link zal worden doorgestuurd. Dan linknya nanti akan dikirim. 12 december vieren we kerst samen met alle jongeren. Dan 12 Desember kami akan merayakan Natal bersama dengan semua anak muda. Om 7 uur 's avonds. Jam 7 malam. Wees erbij voor JC Generation. Jadi hadir ini untuk JC Generation. En natuurlijk gaan we gezamenlijk op 25 december kerst vieren. Dan tentunya kita akan merayakan Natal bersama-sama tanggal 25 Desember. Om 3 uur 's middags Jam 3 siang. via YouTube. Lewat YouTube. Amen. Amen. Laten we samen gaan in gebed. Mari kita berdoa bersama-sama. Vader, allereerst plaatsen we onze pastors in uw handen. Bapa, pertama-tama kami menyerahkan gembala kami kepadamu. Pastor Victor, Pastora Vivi, heren. Untuk Pastor Victor dan Pastora Vivi. En de hele familie. Dan untuk seluruh keluarga. We geloven dat u hen wijsheid zal geven. Kami percaya engkau berikan kepada beliau hikmat. Een nieuwe zalving. Dan pengurapan yang baru. Dank u wel, Heer. Terima kasih Tuhan. Zegen ook FMC, Vader. Berkati juga FMC Tuhan. Uw gemeente. Gerejamu. Als we 25 jaar samen met u hebben mogen wandelen, Heer. Kalau kami boleh berjalan 25 tahun lamanya. We weten dat het beste nog zal komen. Kami percaya yang terbaik masih akan datang. We vragen ook een dubbele portie zegen. Kami juga minta berkat yang double. Voor alle jarigen afgelopen week. Untuk semua yang berulang tahun di minggu ini. En natuurlijk vertrouwen we ook Nederland, heren. Dan tentunya kami percaya Tuhan untuk Belanda. Het land waar u ons geplaatst heeft in uw Negara di handen. mana engkau tempatkan kami di sini di Belanda. Zegen alle leiders in de regering. Berkati semua pemimpin dalam pemerintah. Zegen alle artsen en zorgmedewerkers. Berkati semua dokter dan para pelayan kesehatan. Rust hun toe met blijdschap en kracht, heren. Berikan mereka kekuatan dan sukacita Voor Tuhan. alle die werken in het ziekenhuis. Untuk semua yang bekerja di rumah sakit. En heren, we willen bidden voor alle landen waar wij vandaan komen. Dan Tuhan, kami juga berdoa untuk semua negara dari mana kami berasal. In het bijzonder leggen we Indonesië in uw handen, Heer. Dan khususnya kami letakkan Indonesia dalam tangan-Mu We Tuhan. vragen uw revival, uw geestelijke opwekking. Kami minta bahwa ada kebangunan rohani terjadi. Voor alle landen waarin wij zijn geboren. Di semua negara di mana kami dilahirkan. In de naam van Jezus. Dalam nama Yesus. Heer, en we vertrouwen Israël toe. Dan kami percayakan juga Israel kepadamu Tuhan. En we vragen uw zegen over hen. Dan kami minta berkat-Mu atas mereka. En wij geloven dat wanneer wij hen zegenen in ons gebed, Dan kami percaya waktu kami memberkati mereka dalam doa kami. dat wij ook gezegend zullen worden, Dan Heer. kami pun akan diberkati. Dank u wel voor dit uitverkoren volk. Terima kasih untuk umat pilihan-Mu. Dat zij u mogen aannemen, Jezus Christus, als Messias. Bahwa mereka boleh menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat, sebagai Mesias. In de naam van Jezus hebben we dit gebeden. Dalam nama Tuhan kami telah berdoa We geloven. dan percaya. Amen. Amin. Luar biasa. Buitengewoon.
Mari kita yang di rumah juga bangkit berdiri. Voor Ya. iedereen die thuis is, ook die thuis Kita ook berdiri is, laten we bersama-sama. samen gaan staan. Ja. Laten we samen gaan Kita staan. akhiri ibadah kita. Laten we onze eredienst Ya. beëindigen. Di minggu pertama bulan Desember. In de eerste week van de maand december. Dengan pengharapan-pengharapan baru. Met een nieuwe hoop. Hidup tanpa batas. Het grenzeloos Ya, leven. bersama Tuhan. Samen met de Mari kita Heer. angkat tangan kanan kita. Laten we samen onze rechterhand Terima omhoog kasih, houden. Tuhan. Dank u wel, Kau Heer. telah meneguhkan kami U heeft ons allemaal dengan bevestigd firman-Mu, met uw woord, dengan perjamuan kudus. met de heilige avondmaal. Siapkan hati kami U heeft ons hart untuk voorbereid menikmati janji-janji-Mu. om uw belofte te genieten. Kehidupan yang luar biasa Een geweldige leven sesuai janji-Mu. naar uw belofte. Kami mau terus beribadah. We willen voortdurend in Ya, de dienst untuk blijven mengalami houden. hidup kemenangan itu. Om die leven van overwinning te mogen Dan erven. kiranya Tuhan, En laat het zo zijn, Engkau Heer, memberkati seluruh jemaat, dat u de hele gemeente gaat semua yang zegenen. hadir, En ieder die aanwezig semua yang mengikuti is. acara, En ieder die ook dit gevolg heeft. sehat, Gezond. diberkati Tuhan, Wordt gezegend door penuh God. sukacita, Vol met menyambut vreugde. hari-hari baru En een nieuwe dagen dengan tegemoet semangat gaan. baru, Met een nieuwe enthousiasme. dengan berkat baru, Met een nieuwe zegen. mujizat baru, Met een nieuwe wonder. oleh Engkau Tuhan Yesus Door u, Kristus. Heere Jezus Christus. Semua yang percaya katakan, En dan ieder die gelooft zegt. Amin. Amen. Geef geweldige applaus. Halleluja. Halleluja. Tuhan memberkati saudara. God zegent u allemaal.